an Déirc, leis an tAthair Pádraig Ó Briain. Muoin gach ní a lí sa tail, muoin an chléir is muoin an canny, muoin the mílte a muoin is a réim, muoim sin Déirc, si céird is fearrí. Ma híocht na lí a réad, an bhuí sa bhé is na hemme ag leanní, báisteach díirse is ring an rí, á taim le Déirc ní baildam garí. Is sámh de bhím im Míle gréin, gan sim sa tail ach scléip is Deirc, gan cháin gan chís ach muinting sair, nach fearrí an Déirc na céird is allí. Lá má bhím le híocht a tré, bhím láni ag gléach na ganni, lá le fion is a ríis gan brean, mo grása an Déirc is an té de chiappi. Ólim punch is ólim té, san láni ag sin ólim teddy, ní bhím meisce a chóirsa ré, mo grása an Déirc is an té de chiappi.